Dobry wieczór, dzieci. Witam Was pięknie. Zapewne zastanawiacie się, dlaczego ja ubrałam dzisiaj taką czapkę. Na razie niech to pozostanie taką małą tajemnicą. Na dobranoc chciałabym Wam przeczytać wiersz Donaty Ciosek-Ajale pod tytułem Spacer po lesie. Posłuchajcie i dowiedzcie się, jak ten na pozór spokojny las tętni życiem i ile tajemnic w nim się kryje. Las kryje w sobie tajemnic bez liku. Nawet tuż obok ciebie, w tym małym gaiku, stare drzewa historie sprzed lat opowiadają. Zwierzęta z zaciekawieniem ich słuchają. Tu dnia każdego rodzi się nowe życie. Udajcie się tam na spacer, a sami zobaczycie. W gniazdach pisklęta się wykluwają. Pracowite mrówki o swój dom zawsze dbają. Z oddali słychać stukot dzięcioła. Żuczków gromadka maszeruje wesoła. Wiewiórki buczynę zbierają, a tam w oddali kica zając. O poranku srebrzy się rosa na zielonej trawy kłosach. Ach, słońce przez drzewko nary się przebija. Urok tego miejsca nigdy nie przemija. Skarby tutaj są ukryte. Grzyby, jagody, poziomki wyśmienite. Warto do lasu wybrać się w odwiedziny, niż przed komputera ekranem spędzać całe godziny. A teraz mam pytanie. Czy wiecie, co to jest dyskoteka? Ale na pewno wiecie. To tańce i zabawa przy muzyce i kolorowych światłach. Na takiej dyskotece to świetnie mogą się bawić zarówno dorośli, młodzież, jak i dzieci. No i tutaj wyjaśnia się tajemnica mojej czapki, bo uważam, że na taką dyskotekę śmiało można pójść właśnie w takiej czapce. A kolejne pytanie brzmi, czy uważacie, że taką dyskotekę mogły sobie urządzić w lesie zwierzęta? Dacie wiarę? No powiecie, nie, no absolutnie nie, niemożliwe. Ja też bym tak odpowiedziała, dopóki nie przeczytałam wiersza Beaty Szymanowskiej pod tytułem Dyskoteka w lesie. No dacie wiarę, zwierzęta urządziły sobie dyskotekę. No posłuchajcie. Odbyła się wczoraj dyskoteka w lesie. Do dzisiaj echo muzykę niesie. Zabawa była naprawdę udana i stale tańczono. Tu para, tam para. Pan Jeleń poprosił sarenkę do tańca. A ja zobaczyłam pięknego walca. Sowa to tak się roztańczyła, że potem wszystkie soki wypiła. Wiewiórki wdały się w takie pląsy, że leśniczemu odpadły wąsy. Choć mieszka w lesie lat ze 30, a w głowie mu raczej to się nie mieści. A gdy już było na dworze ciemniej, odbyło się piękne przedstawienie, a potem wszyscy brawo bili i świetnie się przy tym bawili. Lecz dzisiaj, kiedy się wyspały leśne zwierzęta i wszystkie wstały, czeka ich trochę mniej miłe zadanie. Czy wiecie już? Oto lasu sprzątanie. Kończy się nasze spotkanie i jak zwykle na koniec piosenka. Na o czym? No wiadomo, o dyskotece. Piosenka pod tytułem Śpiewaj całą noc. Wykonywana jest przez harcerski zespół wokalno-instrumentalny Wartaki, a słowa i muzykę napisał założyciel tego zespołu, Henryk Perzyński. Posłuchajmy.
Szaleństwo.